Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ! Эфиры информацион рауагъд абон студи Кокойты Анжела ӕмӕ бакӕсут абон республикӕ ӕрцӕугӕ цаутӕм. Афӕдзӕн скодтой хатдзӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан паддзахадон хорзӕхтӕй схорзӕхджын кодта алы фадгуыты хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ чи равдыста, уыдоны. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг къабазы специалисттӕ абон хуссарирыстойнаг энергетиктӕ нысан кӕнынц сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ӕдасдзинады фарстытӕ инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты 129-ӕм фембӕлд. Ног азы агъоммӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан йӕхимӕ райста алыхуызон профессионалон фадгуыты минӕвӕртты. Дохтыртӕ, барадхъахъхъӕнджыты онг се ппӕт дӕр се нувыд куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. Бӕстондӕрӕй нӕ дарддӕры репортажы. Президент Гаглойты Алан арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныджы ныхӕстӕ сын загъта сӕ фыдӕбоны тыххӕй, банысан кодта, зӕгъгӕ, алы куыстуаты дӕр ӕппынӕдзух ӕвдисынц бӕрндзинад сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕ ӕмӕ абон уыдонӕй алчидӕр у бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ раппӕлыны аккаг, нӕ иумиаг бӕстӕйы размӕцыдмӕ цы хайбавӕрд бахӕссынц, уый тыххӕй. Чидӕр уӕ ӕнӕзивӕгӕй йӕ хӕстӕ хӕст кӕны ӕмӕ уый хуӕддӕр стыр бузныг, кӕуылвӕс уӕ хуӕддӕрмӕ фӕлхатт кӕнын куыд иу хайады кусджытӕ ахӕм тымбылӕг кодтам, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ растдӕр у кӕрӕдзи ӕнтыстытӕ, кӕрӕдзи хорздзинӕдтӕ кӕнын байдайынц. Адӕм кӕрӕдзийы хорздзинадыл сӕ бон цин кӕнын куыд вӕййын байдайы, уӕд. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, алкӕй ӕнтыстытӕ дӕр иу бонмӕ банымайӕн нӕй, фӕлӕ сын фидӕны дӕр сӕ куыст банымайдзысты. Ногазон арфӕтӕ ракодта ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта алы специалистӕн дӕр сӕ куысты тыххӕй. Алкӕмӕй дӕр уӕ курӕг дӕн, алчидӕр уӕ йӕ коллективмӕ бузныгы ныхӕстӕ дӕр, арфӕ ныхӕстӕ дӕр фӕхӕццӕ кӕнӕд. Рох нӕ ничи уыдзӕнис, нӕуӕгоз дӕр кӕсдзыстӕм нӕ, кӕм ӕмбӕлы, уыдонӕн йӕ фыдӕбон нӕ фӕрсты нӕ хиздзӕнис. Ӕмӕ иумӕ куы фыдӕбон кӕнӕм, уӕд ӕнтыстытӕ дӕр иуӕг ӕмӕмбӕлӕн быдӕй. Сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты хъӕууон хӕдзарады барадхъахъхъӕнӕг органты юриспруденцийы, ахуырад, экономикӕ, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны, физикон хъомылад, стӕй посты ӕмӕ телеграфон бастдзинады минӕвӕрттӕн. Присвоить почетное звание «Заслуженный работник связи Республики Южная Осетия» Валиевой Ирине Дмитриевне. Сӕ бирӕ азты цӕсгомджын куысты тыххӕй хъӕууон хӕдзарады сгуыхт кусӕджы кадджын нӕмттӕ лӕвӕрд ӕрцыдысты Плиты Салима, Танделаты Светлана ӕмӕ Соняйӕн. Ахуыргӕнӕджы куысты егъау ӕнтыстыты тыххӕй президент Гаглойты Аланы уынаффӕмӕ гӕсгӕ 11-ӕм астӕуккаг скъолайы ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Джыккайты Лидияйӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы йе фсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ цы хъӕбатырдзинад равдыста, уый тыххӕй Плиты Сӕрмӕт хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Уӕддӕр ирон адӕмӕн мӕ ирон нӕлгоймагӕн ирон хъайтарӕн йӕ ныфс ын басӕттын байдайы. Ӕмӕ нӕ ӕфсымӕр дӕр у сӕ иу. Мӕнӕ сӕрӕнгондтӕ. Абон паддзахадон унитарон куыстад Югосетстройинвест-ы фӕндагон службӕйы кусджытӕ дӕр райстой паддзахадон хорзӕхтӕ транспортон хызӕг фӕхуыздӕр кӕнынмӕ ӕмӕ фӕндӕгты сцалцӕг кӕнынмӕ зынгӕ хайбавӕрд кӕй хӕссынц, уый тыххӕй. Президент сӕрмагондӕй банысан кодта се нувыд куыст ӕмӕ бӕрзонд профессионализм сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнгӕ. Ацы бон алы къабӕзты бирӕнымӕц специалисттӕ ӕрцыдысты хорзӕхджын. Президент банысан кодта, ныфсӕй кӕй ис сӕ дарддӕры ӕнтыстытӕй. Иу хатт дӕр ма уынаффӕ кӕнын, чидӕриддӕр хорзӕхтӕ дӕр райста, рох нӕ ничи фӕвӕййы ӕмбойдӕ. Фӕлӕ мӕ мӕ тынг фӕнды, мӕнӕ нӕуӕг ӕрбалӕмӕ ма иу хатт дӕр рарфӕ кӕнун, алчидӕр уӕ йӕ бийнонтимӕ, йе ввахс адӕмимӕ хорз ног азты куыд ӕмбӕла. Хорзӕхтӕ уыдысты Хуссар Ирыстоны 35 аз юбилейы цытӕн На страже мира ӕмӕ Защитник Отечества. Кокойты Анжела, Куыдзейты Азӕмӕт, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Абон ма паддзахадон унитарон куыстуат «Энергоресурс»-ы кусджытӕ ӕмӕ ветерантӕ президент Гаглойты Алан схорзӕхджын кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 35 азы юбилейон майданӕй. Церемони нысангонд ӕрцыд энергетикты бонмӕ. Ацы ахсджиаг къабазы специалисттӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ӕмӕ ӕнтыстджын куыстӕн ӕрцыд ӕмбӕлон аргъ. Плиты Яна ӕрдзурдзӕн ацы дӕсныйады хъайтартыл. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта энергетиктӕн сӕ ӕнувыд куысты тыххӕй. Энергетикты ӕгъдауджын куыстыл баст у ӕрмӕст цӕрджыты ӕнцойад нӕ, фӕлӕ республикӕйы ӕппӕт экономикон цард дӕр. Уӕлдай банысан кодта, иууыл уӕззаудӕр хатгай уӕлвӕткон уавӕрты цыфӕнды боныгъӕдты дӕр чи кусы, уыдоны фыдӕбон. Хъуыдыйӕ кӕнут, мӕхӕдӕг дӕр практически алы районмӕ дӕр ссыдтӕн, кусгӕ-иу сиййӕфтон, ӕмӕ ахӕм уавӕрты куыстой алы хатт хур нӕ каст. Къӕвда дӕр-иу уарыди, цъӕх бынӕттӕ, хӕхбӕстӕ, фӕзрон дӕр дзы уыдис. Ӕмӕ сы хъуыддаг сы хӕстӕ разы уыдысты, уыцы хӕстӕ ӕххӕстгонд цыдысты мӕхирӕн дӕр сӕрынчын. Гаглойты Алан сӕрмагондӕй банысан кодта компанийы уӕрӕх куыст республикӕйы энергетикон инфраструктурӕйы модернизацийы тыххӕй. Сӕйраг цӕвиттон ӕрхаста горӕт Къуайсайы зӕронд хызӕгтӕ раивыны куыстӕй. Къуайсайы форум мӕхӕдӕг кӕронмӕ мидӕмӕ бассыдтӕн, ам лӕппутӕ куыстой ӕмӕ стъолбатыл иуӕй-иутыл 1954 год фыстытӕ уыди сӕдӕй фӕстӕмӕ ивд нӕ сыдысты. Сы уавӕрты уыдысты сӕ зынгтӕ дӕр ӕмӕ сӕ телтӕ дӕр, уый алчидӕр хъуыды кӕны. Уыдти ӕрмӕст напряжение тыххӕй киоск куыст ссыдис. Стӕй газы мидӕг газы кусджытӕ дӕр сӕ фыдӕбон бакодтой ӕмӕ сӕ куыст бакодтой. Уый дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕнӕй радих кӕнинаг у. Сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты сӕрдар Гӕбысты Ацӕмӕз йӕ ныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, энергоресурсы кусджытӕ ӕрвылбонон дӕр кусынц Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн хӕрзвадӕттӕ аразыны тыххӕй. Алыхатт дӕр нӕ хъуыды кӕнут, алыхатт дӕр нӕ бабуз кӕнут, уынут, фыдӕбонӕй рацагътат энергетикты куыст, куыд фыдӕбон кӕнут ӕви къӕвда, мита, газы куыстытӕ дӕр афтӕ сты, электриктӕ дӕр афтӕ сты, теплосеттӕ дӕр афтӕ сты, иууылдӕр се хӕс ӕххӕст кӕнынц. Ӕмӕ сын сӕ куыст, видимо, адӕм афтӕ нӕ уынынц, фӕлӕ рухс куыст уый зӕрдӕвӕрджыгӕ бамбӕрстой. Йӕ фӕстӕ уыцы рухсы ссыгъдӕн, уыцы газ радта ӕмӕ уыцы хъару раттындзинадӕн йӕ фӕстӕ лӕнчы адӕм. Профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн зӕрдылдарӕн майдантӕй схорзӕхджын кӕнын паддзахады ӕрдыгӕй бузныджы нысан уыд нӕ республикӕйы энергетикӕйы ӕдасдзинадмӕ сӕ хайбавӕрды тыххӕй. Плиты Яна, Коцты Аида, Гуызытаты Сӕрмӕт, информаци рауагъдабон. Йӕ цардӕй ахицӕн ирон хореографийы зынгӕдӕр минӕвӕрттӕй иу, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист ӕмӕ Кады ордены лауреат Тъехты Петр. Уый уыд уыцы гениалон артистты фӕлтӕрӕй, кӕцытӕ сты национ хореографийӕн иууыл бӕрзонддӕр дӕсниад ӕмӕ удуӕлдай лӕггады символтӕ. 2 азы дӕргъы йӕ цардӕмбал Хъотайты Клараимӕ уыдысты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы солисттӕ, сценӕмӕкӕсджыты уарзондӕртӕ. Пенсийы куы ацыд, уӕд Тъехты Петр адарддӕр кодта йӕ лӕггад ирон хореографийӕн, ӕппӕт йӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ хъарутӕ лӕвӕрдта рӕзгӕ фӕлтӕры хъомылад ӕмӕ сын хореографи амоныны. Уый йӕ царды кӕронмӕ баззад культурӕйы ӕнувыдӕй ӕмӕ иу бон дӕр нӕ ныууагъта ирон кафтӕн лӕггад кӕныны хъуыддаг. Йӕ амӕлӕт егъау зиан у национ культурӕйӕн. Еркнеты уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты фӕлгӕтты 129-ӕм фембӕлд. Уый ацы аз у кӕройнаг. Боны фӕткы дзырд цыд ӕдасдзинад, паддзахадон арӕны режим фехалыны ӕмӕ алыхуызон хӕрзаудӕн фарстытыл. Фембӕлды фӕстиуджытыл фӕдыл у Тыбылты Эльвирайы ӕрмӕг. Ивгъуыд фембӕлдӕй фӕстӕмӕ Гуырдзыстон хуссарирыстойнаг паддзахадон арӕны фехӕлдта иу хатт ӕмӕ ӕркодта уголовон хъуыддагмӕ. Делегацийы сӕргълӕг Коцты Егоры ныхӕстӕм гӕсгӕ, гуырдзиаг дронтӕ Хуссар Ирыстоны арӕн нӕ фехӕлдтой иунӕг хатт дӕр. Два нарушения миссии наблюдателей Европейского Союза. На наш взгляд, одно нарушение прошло по незнанию обстановки. Указали руководству миссии наблюдателей о том, чтобы они обратили самое серьезное внимание на подобные факты. И еще одно нарушение было в Ленингорском районе, в районе пункта пересечения пропуска Роздаха. Банысан кодтой, фыццаг хатт кӕй не рцыд хуссарирыстойнаг паддзахадон арӕны фехӕлыны цаутӕ. Это было тоже в этом году, в начале этого года, в районе Населенного пункта Мугут-Чоргаули. Да. После вмешательства югоосетинской стороны, после постановки этого вопроса во главу угла, эти нарушения прекратились. Коцты Игор ма иумӕйаг хатдзӕгтӕ скодта ӕнӕхъӕн азы дӕргъы фембӕлдтытӕн ӕмӕ банысан кодта уавӕры стабилондзинад. За истекший год у нас сохраняется стабильная прогнозируемая обстановка. Боны фӕткы сӕйраг фарстатӕй иу уыд, Уисты хъӕуы Гуырдзыстон ӕнӕзакъонӕй цы пъӕлицӕйы пост сӕвӕрдта, уый айсын. Инициатор выставления поста в районе населенного пункта Виста с грузинской стороны, естественно, это бывший премьер-министр, бывший министр внутренних дел Грузии Георгий Гахария, тоже попал под уголовное преследование. И одним из вопросов к нему со стороны правоохранительных органов Грузии является как раз-таки попытка дестабилизации обстановки путем выставления вот этого самого полицейского поста. Работа ведется, с нашей стороны ведется очень активная работа по вопросу снятия. Для нас нет другой альтернативы, кроме снятия этого поста и вывода его с территории Республики Южная Осетия. Инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ саиварс кӕныны фӕдыл механизмы фӕлгӕтты радон фембӕлд уыдзӕн ног ӕрбалӕугӕ азы февралы мӕйы. Тыбылты Эльвира, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн азы кӕронмӕ равдыстмӕ бацӕуын ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕ фенынӕн. Национ музейы сӕвӕрдтой 30 нывӕй фылдӕр. Ӕрыгон нывгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аивадмӕ сӕ цымыдисдзинад райдыдта сабибонтӕй ӕмӕ сын ис ӕнтыстытӕ. Хуриты Дарья равдыстыты залӕй. Национ музей байгом ног равдыст. Йӕ атмосферӕ дӕр адӕймаджы акӕны аивады ног дунемӕ, бафтауы йӕ алыхуызон ног хъуыдытыл. Аивадон конкурс райгуырӕн бӕстӕйы рӕсугъддзинад ӕрӕмбырд кодта курдиатджын нывгӕнджыты. Автортӕ сӕ нывты руаджы сӕ куыстыты ӕвдыстой райгуырӕн ӕрдзы рӕсугъддзинад. 30 ӕрыгон нывгӕнӕджы сӕ куыстытӕ бацӕттӕ кодтой иумӕймӕ. Организатортӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой конкурсы хайадисджытӕн сӕ архайды тыххӕй ӕмӕ сын банысан кодтой сӕ бӕрнон ахаст. Мы благодарим вас, что вы приняли участие в этой выставке. Выставка сама организована творческим коллективом «Цхинвал-5» при помощи Национального музея республики и при поддержке представительства Россотрудничества в Южной Осетии. Мы восхищаемся вашим мастерством, то, что вы перед Новым годом нашли время, пришли, приняли участие, представили ваши картины. И хочу вам сказать, что мы обсуждали с Россотрудничеством этот проект, и он, скорее всего, станет традиционным и ежегодным. Ацы равдыст ӕрмӕстдӕр куысты фӕстиуӕг нӕ, фӕлӕ ма бирӕтӕн сӕ аивады рӕзты фӕндаг дӕр. Республикӕйы Национ музейы директор банысан кодта, алы куыст дӕр кӕй у цымыдисон. Музей, наше предназначение именно заключается в том, чтобы быть площадкой для продвижения, для популяризации тех творческих порывов, которые сегодня я здесь вижу. Организатортӕ раппӕлыдысты нывгӕнджыты арӕхстдзинадӕй ӕмӕ сӕ тӕлмӕнтӕ загътой ӕрыгон нывгӕнджыты нывты тыххӕй. Уыдонӕн бантыст сӕ ахаст сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ ахорӕнты фӕрцы равдисын. По моему мнению, каждая работа должна также напитываться эмоциями зрителей, должна стоять в таких замечательных местах, как музеи, галереи, а еще лучше находиться там постоянно, чтобы украшать эти места и напоминать зрителям таких мест об ее авторах. Я, как и Мираб Максимович, желаю каждому из вас, чтобы ваши работы висели во всех уголках мира, в самых лучших музеях, в самых лучших галереях. Конкурсы хайадисджытӕ ӕрдзырдтой сӕ куыстытыл ӕмӕ сӕ цы разӕнгард кӕны, уый тыххӕй. Я однажды сидел на диване, смотрел телевизор, такой прекрасный фильм, и там была очень интересная сцена, когда музыкальный ансамбль полевой пришел, чтобы исполнить солдатам песню, чтобы они повеселились. И мне очень понравилась эта картина и колорит, хотя изобразил ее в графике. Эта маленькая победа вдохновит меня на новые победы в будущем и на участие в новых конкурсах. Ӕрыгон нывгӕнджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй аивадмӕ сӕ цымыдисдзинад райдыдта сабибонтӕй. Ахорӕнтӕ ӕмӕ къарандастӕ систы хуымӕтӕджы хъазӕнтӕ нӕ, фӕлӕ ма сӕ хъуыдытӕ ӕмӕ сӕ ӕнкъарӕнтӕ равдисыны фӕрӕз. Я с детства мечтала поступить в наше художественное училище. Я хотела рисовать, хотела передавать мир так, как я вижу это через мои картины. Я нечаянно как-то меня сюда записали, скажем так. Я вообще не ожидала, что я буду когда-нибудь участвовать в этом конкурсе. Я хотела сначала закончить наше училище. Но меня пригласили, и мне было очень приятно. Спасибо им большое. Организатортӕ бацархайдтой, цӕмӕй ӕппӕт хайадисджыты фыдӕбон дӕр нымад ӕрцӕуа. Аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн ног азы кӕронмӕ равдыстмӕ бацӕуын ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнджыты куыстытӕ фенын. Хуриты Дайра, Бететы Алим, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Турнир ныридӕгӕн ссис традицион. Ацы аз бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр кодта йӕ географион фӕзуат. Кӕд раздӕр ерыстӕ ӕрмӕстдӕр Цхинвалы районы уагъд цыдысты, уӕд ацы хатт организатортӕ фӕхуыдтой республикӕйы ӕндӕр районты спортсменты дӕр. Волейболӕй ахӕм форматы турнир рауад цымыдисондӕр, банысан кодтой йӕ хайадисджытӕ. Паддзахадон университеты спортивон залы уагъд ӕрцыд турнир волейболӕй. Бацӕттӕ кодта Цхинвалы районы администрацийы фӕсивӕды хъуыддӕгты ӕмӕ спорты хайад. Турниры хайад истой Цхинвал, Дзау, Ленингоры районты командӕтӕ ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты командӕ. Спорт командӕйы хсӕн цӕуынц ерыстӕ. Ма тынг тынг зрелищный хъӕзтытӕ равдыстой, тынг интересно сӕм у кӕсын. Болы нӕм иу нӕхи районы Хетагуровский скъолайы ӕй уагътам нӕхи районы мидӕг. Ацы аз ӕй сфӕнд кодтам, зӕн иннӕ районты дӕр фӕхонӕм, бахатыдыстӕм сӕм, ӕмӕ тынг ӕхсызгон сын уыдис, ӕрцыдысты нӕм. Спортсменты цӕттӕдзинад ӕмвӕзад бӕрӕг кодта компетентон жюри паддзахадон университеты физикон хъомылады кафедрӕйы лектор Хуыбецты Инга. Уӕлахиздзау суӕвыныл тох кодтой цыппар командӕйы. Алы хайадисӕг дӕр равдыста ӕрмӕст йӕ спортивон арӕхстдзинад нӕ, фӕлӕ ма йӕ иумиаг архайд, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс ӕмӕ уӕлахизмӕ тырнындзинад. Ӕндӕр ӕхсызгон уыди хайад райсӕн. Мӕ бузныг, чидӕриддӕр сорганизовать кодта, чидӕриддӕр дзы хайад райста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, адӕймаг ӕрмӕст уымӕ ма кӕса, мӕнӕ рамбулын кӕнӕ цыдӕр. Дӕ ныхмӕ лӕууӕгӕн дӕр хъуамӕ саргъ кӕна, уымӕн ӕмӕ куыд фӕзӕгъынц уырыссӕгтӕ, плохой опыт дӕр, дам, убит. Кӕд фембылдтай абон кӕнӕ рамбылдтай, уымӕ ма кӕс, фӕлӕ дарддӕр кӕс, цӕмӕй сраст кӕнӕм. Дарддӕр куыд цӕуой ацы мадзӕлттӕ, уӕд тынг хорз уаид нӕ республикӕйы ацы вид спорт дӕр размӕ цӕуид. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕззаты Инал бузныджы ныхӕстӕ загъта турниры хайадисджытӕн ӕмӕ сын ракодта ногазон арфӕтӕ. Молӕвдӕгутӕ, фӕсивӕд, мӕ уедыппӕти сӕрӕнбонти дӕр бирӕ уӕд. Нымодбунтӕ моджы боззодут. Мӕ уыцы нымодбунты мидӕг уӕ хъуыдытӕ, уӕ фӕндтӕ сыдӕриддӕр уын исы бирӕ рӕстӕг зыноли, фӕлӕ хӕусы рӕстӕгы мидӕг сыдӕриддӕр сахаттӕ мӕ минуттӕ исы, мӕ сыдӕриддӕр хорз хъуыдытӕ кӕнут, хӕуыдон уын фидӕносӕн хуниглӕу сауӕ къухы дзӕбӕхӕн бафтӕд. Турниры ӕртыккаг бынат бацахста Дзауы районы командӕ, дыккаг бынат райста паддзахадон университеты командӕ ӕмӕ фыццаг бынат та бацахста Цхинвалы районы командӕ. Турниры уӕлахиздзаутӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты зӕрдылдарӕн кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Афтӕ ма тӕрхонгӕнджыты коллеги равзӕрста турниры иууыл хуыздӕр хъазӕджы УСС Бестауты Давыд. Цоциты Фатимӕ, Бететы Алим, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ ныр та базонут, цавӕр боныхъӕд нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы райсомӕй суткӕйы дӕргъы. Райсом республикӕйы уыдзӕн ивгӕ цӕстгуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Дзауы районы бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы 0. Знауыры районы бонӕй 6 градусы, ӕхсӕвы та 1. Ленингоры та бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы 0. Сымах кастыстут информацион рауагъд абон. Мӕ студийы уыд Кокойты Анжела. Мӕ зӕрдӕ уӕ зӕгъӕд, цӕмӕй алы бон дӕр хъусат хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.